Perkenalkan, saya Amalia, apoteker yang bertugas pada hari ini. Ada yang bisa saya bantu, Ibu? Iya Bu, saya mau beli obat batuk. Oh, obat batuk? Iya. Sama flu? Iya. Oh iya, untuk siapa, Ibu? Untuk saya sendiri. Kalau boleh tahu berapa umur, Tak? 20 tahun Bu. Oh, 20 tahun, Di. Apa keluhan, Tak, selama ini? Kurang lebih ini selama 2 hari batuk, terus bersin-bersin, Iya. terus sakit kepala sama kayak mau demam. Oh, begitu, Di. Nggak ada Ji obat yang kita konsumsi sebelumnya? Nggak ada Ji. Nggak ada, jadi nggak ada Ji alergi obat, Tak? Nggak ada Ji. Oh iya. Baik Ibu, silakan tunggu di sebelah sana, nanti saya ambil obatnya terlebih dahulu. A few minutes later. Permisi Bu, ya. Jadi ini ada obatnya. Ini saya kasih ke obat Misagrep flu batuk. Di sini itu obatnya untuk mengurangi gejala flu batuk yang Ibu rasakan. Ini juga obatnya bisa untuk demam dan sakit kepala. Apakah ada pertanyaan Ibu? Aman Ji ini obatnya Bu untuk konsumsi? Ya, ini aman untuk orang dewasa. Ini bisa dikonsumsi 2-3 kali sehari, Ibu, setelah makan. Ya. Untuk tempat simpannya di mana Ibu? Ini bisa jadi simpan di tempat yang kering atau suhu ruang, terhindar dari cahaya matahari. Ya. Tapi Ibu, kalau misal masih kita rasakan ini flu batuk lebih dari 1 minggu, Ibu bisa konsultasikan ke dokter atau bisa periksa ke rumah sakit. Dan juga saran saya, apabila Ibu terkena flu dan batuk secara terus menerus, sebaiknya hindari tempat yang berdebu atau cuaca yang dingin yang dapat mengganggu flu batuk Ibu. Iya baik Ibu. Baik Ibu, bisa kita ulangi penjelasanku yang tadi? Ini obatnya tadi dibilang diminum 3 kali sehari setelah makan, terus obatnya disimpan di tempat yang kering. Ya. Sudah tidak ada lagi pertanyaan, Tak? Tadi Bu. Baik. Semoga cepat sembuh Ibu. Ya, makasih Bu. Saatnya sudah akhir tadi. Terima kasih dan jumpa lagi.